Prynhawn da, a chroeso cynnes i bawb i'r gwasanaeth prynhawn. Bydd hi'n Oedfa gymun dan arweiniad Alun. 4 o'r gloch bydd angor Grangetown yn cwrdd yn Bay Church. Cyhoeddiadau'r wythnos, nos yfori, nos lun bydd cwrdd gweddi am 7:15 yn y neuadd yma ac ar Zoom. Dydd Mawrth bydd ffrindiau bach yn cwrdd am 8:30. Dydd Mercher bydd tîm agor y llyfr yn mynd i ysgol y mynydd bychan, a bydd tîm Ebeneser yn gweini yn y gornel glud yn Habernacl yr Ais amser cinio. Dydd Sul nesaf ar Sul y Blodau bydd yr Oedfaon dan arweiniad Alun ar yr amserau arferol am 10:03. Ac yna am 6 o'r gloch nos Sul nesaf mae gwahoddiad i ymuno a cwrdd pregethu Tabernacl yr Ais. Yn ogystal bydd ganddo ni gwrdd eglwys yn dilyn y 2 Oedfa dydd Sul nesaf, Sul y Blodau. Mae yna 2 gyhoeddiad rhag blaen ynglyn â dydd Gwener y Groglith. Bore dydd Gwener y Groglith fe fydd gorymdaeth yn yr eglwys newydd o gwmpas yr eglwysi dan arweiniad Cyngor Eglwysi'r Eglwys Newydd, gan ddechrau am 9 y bore yn Heilo Sant, ac yna bydd gwasanaeth byr yn y ganolfan gymunedol gyda ni, ac yna ymlaen i'r capeli eraill. Yna am 2 o'r gloch y prynhawn, Gwener y Groglith, o dan nawdd Cyngor Eglwysi Cymraeg Caerdydd, fe fydd gwasanaeth yn Eglwys Dewi Sant, ac y gwir barchedig Mary Stalad, Esgob Llandaf, fydd yn pregethu. A dyna'r coeddiadau. Diolch i fawr i Petra am y cyhoeddiadau. Gawn ni airo weddi, gawn ni gydweddio. Dad Nefol, mor hyfryd ydi cael dod at yn gilydd i dygeisio di fel cynulleidfa. A dod yr ydan ni yma yn enw yr arglwydd Iesu Grist, oherwydd yn ef yn unig yma i ni heiddiant. A da ni diolch dy fod ti wedi dangos dy natur a dy bersonoliaeth a dy iachawdwriaeth a dy berffeithrwydd yn yr arglwydd Iesu, fel yn bod ni'n dod i dadnabod di drwyddo ef. Nid i os gweli di dda ganolbwyntio yn meddylia yn ystod yr awr hon, i fyfyrio arna ti, na ni'n gry i beidio a gildio i syniadau a meddylia eraill sydd yn harwain ni oddi wrtha ti,
ond bod i'r ysbryd fod yn amlwg yma yn yr oedfa hon. Fel yn bod ni gyda'n gilydd, yn ymuno gyda Christnogion Cymru a Phrydain ac Ewrop, a'r byd, a rhai sydd wedi'n blaenu ni i'r gogoniant, mewn mawl egniol i ti. Cliw yn gweddi, yn enw Iesu Grist. Amen. Fe ganwn ni yr emyn cyntaf o cenwch fawl i'r arglwydd, y ddeiar fawr i gyd, ac am ei iachawdwriaeth molienwch ef o hyd a'r geiriau sydd yn dilyn. Daw'r darlleniad o llythyr cyntaf Pedr, penod 2, adnodau 1-12. Felly rhaid i chi cael gwared a phopeth drwg o'ch bywydau. Pob twyll, balchder dau wynebog, cenfigeni wrth eraill ac yn llybio pobl. Yn lle gadael i bethau felly eich rheoli chi, dylech chi fod yn crefu am y llaeth ysbrydol pur fydd yn gwneud i chi dyfu yn eich ffydd. Gan eich bod chi eisoes wedi cael blas ar mor dda di'r arglwydd, dylech fod yr un fath a babi bach newydd ei eni, sydd eisiau dim byd arall ond llaeth ei fam. Mae'r arglwydd fel carreg sylfaen, ond un sy'n fyw. Dyma'r garreg gafodd ei wrthod gan bobl, ond roedd wedi dewis gan Dduw ac yn werthfawr iawn yn ei olwg. Felly wrth i chi glosio at yr arglwydd, dych chi fel cerrig sy'n fyw ac yn anadlu, ac mae Duw yn eich defnyddio chi adeiladu ei deml ysbrydol. A chi hefyd ydy'r offeiriad sydd wedi cael eich dewis i gyflwyno aberthau ysbrydol i Dduw. Aberthau sy'n dderbyniol o achos beth wnaeth Iesu Grist. Dyma pam mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud fel hyn. Edrychwch, dwi'n gosod yn Jerusalem garreg sylfaen werthfawr sydd wedi dewis gan i. Bydd y sawl sy'n credu ynddo byth yn cael ei siomi. Ydy, mae'r garreg yma'n werthfawr yn eich golwg chi sy'n credu.
Ond i'r rhai sy'n gwrthod credu, mae'r garreg wrthododd yr adeiladwyr wedi cael ei gwneud yn garreg sylfaen. Hon hefyd ydy'r garreg sy'n baglu pobl a chraig sy'n gwneud iddyn nhw'n syrthio. Y rhai sy'n gwrthod gwneud beth mae Duw neu ddweud sy'n baglu. Dyna'n union oedd wedi drefnu ar eu cyfer nhw. Ond i chi'n bobl sydd i'ch dewis yn offeiriad i wasanaethu'r brenin, yn genedl sanctaidd, yn bobl sy'n perthyn i Dduw. Eich lle chi ydi dangos i eraill mor wych ydi Duw, yr un alwodd chi allan o'r tywyllwch i mewn i'w olau bendigedig. Ar un adeg doeddech chi neb o bwys, ond bellach chi di pobl Dduw. Ar un adeg doeddech chi ddim wedi profi trigaredd Duw, ond bellach dych wedi profi ei drigaredd. Ffrindiau annwyl, dim y byd yma ydych cartref chi. Dych chi fel pobl ddieithr yma. Felly dwi'n apelio arnoch chi i wrthod gwneud beth mae'r chwantau naturiol am i chi ei wneud. Maen nhw'n brwydro yn erbyn beth sydd orau ni. Dylech chi fyw bywydau da. Wedyn fydd pobl sydd ddim yn credu ddim yn gallu'ch cyhuddo chi o wneud drwg. Yn lle gwneud hynny, bydden nhw'n gweld y pethau da ych chi'n gwneud ac yn dod i gredu. Bydden nhw'n canmol Duw ar y diwrnod hwnnw pan fydd yn dod atyn nhw. Gweddi dros y cleifion. Gweddiwn. O arglwydd trigarog a graslon, diolchwn i ti am rodd werthfawr iechyd. Heb iechyd, ni allwn fyw ein bywydau fel y dymunwn. Gwyddom na allwn gymryd ein iechyd yn ganiataol, a gall rhywbeth ddigwydd mewn eiliad i beri ni ei golli. Ein tad nefol, gwyddom fod na nifer helaeth o gyflyrau all arwain at golli iechyd, a bod nifer yr afiechydon yn niferus. Sylweddolwn mor fregus yw bywyd pob un ohono, a chymaint yr ydym yn dibynnu arna ti, pa unai ydym glaf neu iach. Wrth droi at y air, gwelwn dy ofal, dy gariad, a dy gynsyrn dros y rhai hynny sy'n dioddef o salwch. By'r Iesu'n gyson yn cysuro a iachau y rhai hynny oedd yn glaf. Gweddiwn dros bawb sy'n dioddef poenau bywyd, boed hynny'n gorfforol, yn feddyliol, yn emosiynol neu'n ysbrydol. Cyflwynwn yn arbennig y bobl ganlynol ger dyfron mewn gweddi. Miri, Barry Davies, Iwan Morris, Wyn, Mair Evans, Malcolm Thomas, a phob un sydd yn derbyn triniaeth mewn ysbyty. Cofiwn am y rhai sy'n dioddef poen cyson yn ddyddiol ac yn cael bywyd yn anodd ei fyw. Rwyt ti'n gwybod yn iawn pa bryd y byddwn yn mynd i mewn i ffwrnais dioddefaint. Diolchwn i ti am y cyffuriau sydd ar gael i leddfu poen ac i'n helpu i deimlo'n well. Dyroi ni hefyd y ffydd i bwyso ar dy eiriau fel y dywedais trwy Eseia. Paid ag ofni, oherwydd gwaredaf di, galwaf ar dy enw, eiddo fi ydwyt. Pan fyddi'n mynd trwy'r dyfroedd, byddaf gyda thi, a thrwy'r afonydd ni ruthrant drosot. Pan fyddi'n trodio trwy'r tân, nith ddeifr, a thrwy'r fflamau ni losgant di. Oherwydd my fi, yr arglwydd dy Dduw, Sanct Israel, yw dy waredydd.
Arglwydd trigarog, mae salwch yn ymyrryd yn bywyd, yn torri ar draws ein prysurdeb ac yn gorfodi i arafu a gorffwys. Diolch i ti am feddygon, llaw feddygon, meddyginiaethau a'r triniaethau sydd ar gael mwyn ein gwella. Rydym yn ddiolchgar am ofal y nyrsys a'r wardiau a'r llu pobl eraill sy'n gweithio yn ein ysbytau a'n meddygfeydd lles ein iechyd. Gweddiwn dros y rhai sy'n dioddef o gyflyrau iechyd meddwl ac wedi colli eu hunanhyder a'i hunanbarch. Cyflwynwn yn arbennig bobl ifanc sy'n teimlo'n ddryslyd ac isel oherwydd pwysau cyfoedion a chyfryngau cymdeithasol. Diolchwn am y gofal sydd ar eu cyfer mewn ysbyty ac yn y gymuned. Pan ddaw methiant a Siom, digalondyd ac anobaith i bwyso arnom, a phoen a fiechyd a gwendid corff a meddwl i'n blino. Diolchwn am y gallu i ymddiried y cyfan i ti yn enw Iesu Grist, a chael nerth a chysur ynot clod i ddenw mawr. Yn enw Iesu Grist, y meddyg mawr. Amen. Diolch John am y darllen a'r weddi. Byddwn ni'n dod at un o adnodau oedd yn y darlleniad cyn i ni gymuno gyda'n gilydd. A mae yna groeso i bob un sydd yn caru'r arglwydd Iesu i ymuno gyda ni wrth fwrdd y cymun. Dwi'n falch fod y Gwen Emyr hefo ni pnawn yma. O'n i eisiau llongyfarchu ar gyfrol mae hi wedi ei gyhoeddi, neu chyhoeddi, Lleisiau'r Fendith. Profiadau gwragedd yr adfywiad Efengylaidd yng Nghymru yn ail hanner yr 20fed ganrif. Da ni llongyfarchu ar y gwaith crynhoi a gwaith ymchwil, a
Ac mae dim ond brysur, mae dim ond fyny yn y gogledd pell yn lansio y gyfrol i'r gogs yn y fan honno. A disadwn dwythaf i lawr yma yn y de yn lansio y llyfr ar gyfer yr hwntws i gyd. Mae yna 2 gopi yn y cefn yn fanna. Petas a chi'n licio prynu copi, mae Gwen di deud y bydd unrhyw gyfraniad yn mynd tuag at elusen y Samariaid. Felly byddwch yn hael wrth brynu copi o'r gyfrol. Dewch i ni ganu yr Ebeneser. Deffro'n halon, deffro'n han i ddyrchafu, clodydd pyr yr arglwydd glân, fanwyl Iesu. Fe ddarllenodd John baragraff godidog o lysyr cyntaf Pedr, sydd yn rhoi disgrifiad i ni o'r eglwys Gristnogol a natur yr eglwys Gristnogol. Gwrandwch ar y geiriau. Wrth ddod ato ef y mae'n bywiol, gwrthodedig gan bobl, ond etholedig a chlodfawr gan Dduw. Yr ydi chwythau hefyd, fel meini bywiol, yn cael eich adeiladu yn ysbrydol, i fod yn offeiriadaeth sanctaidd, mwyn offrymu a berthau ysbrydol cymeradwy gan Dduw trwy Iesu Grist. Oherwydd mae'n sefyll yn yr ysgrythyr, welef fi'n gosod maen yn Seion, conglfaen etholedig a chlodfawr, a'r hwn sy'n credu ynddo ni chywilyddir mohono. Ac wrth i mi feddwl, da chi'n gwybod, am yr eglwys, wrth i mi feddwl am natur yr corff o gredinwyr, mae person yn teimlo'n annigonol weithiau, dydy. Bod darlun mor fendigedig a godidog yn cael ei roi ohona ni, pobl Iesu Grist, pobl sydd yn rhoi ffydd yn yr arglwydd Iesu, a bod ni'n teimlo weithiau nad ydyn ni'n cyrraedd yr hyn mae Duw yn ei ddisgwyl ganddo ni. Ond, trwy ras mae'r cwbl ynddo, a da ni'n dod nôl at hynny trwy'r adag, yn gwendid, yn ffyledda, yn methiant. Trwy ras da ni'n cadwedig, a trwy ras da ni'n bobl ac yn deulu ac yn eglwys
i'r arglwydd Iesu Grist. Ac ar ddechrau'r benod, mae'n sôn am bethau syml iawn, ymais gan hynny, a phob drygioni, a phob twyll, a rhagrith, a chenfigen, a phob siarad bychanus. Mae eisiau rhoi heibio y pethau hynny. Pam pobl Iesu Grist ydych chi? Edrychwch ar Iesu i weld yn union sut oedd o'n ymddwyn ac yn byw. Sylwch ar ei ymarweddiad o, a byddwch yn debyg iddo fo. Rwan ta, mae yna lot o ddeunydd allwn i fynd ar ei ôl, ond dwi'n mynd ar ôl un peth yn benodol mwyn cyfyngu fy sylwadau cyn i ni ddod i gymuno hefo'n gilydd. A dwi'n mynd i ganolbwyntio ar y ffaith yn yr benod yma, ail Pedr i lythyr cyntaf o, bod Iesu Grist yn cael ei gyflwyno fel conglfaen, neu fel sylfaen, fel maen bywiol, lle mae'r eglwys Gristnogol yn cael ei adeiladu arni hi. A dych chi a fi, bob un ohono ni, fel brics bywiol, fel meini bywiol, yn cael yn adeiladu gan Dduw i fod yn adeilad, yn offeiriadaeth sanctaidd iddo ef. Sgynnai'r adnod ar y sleid nesaf ta, hwnna di'r sleid y bregath, ia? Hwnna di sleid y bregath. Rwan ta, mae'n deud yn y fan yma, wrth ddod ato ef y maen bywiol, gwrthodedig gan bobl, ond etholedig a chlodfawr gan Dduw, yr ydy chwithau hefyd fel meini bywiol yn cael ei chadeiladu yn ysbrydol, i fod yn offeiriadaeth sanctaidd, mwyn i chwi offrymu a bersau ysbrydol, cymeradwy gan Dduw trwy Iesu Grist. Yn bod ni yn sgil hynny, yn byw bywydau o wasanaethu Dduw, o wasanaethu yn cydyn, trwy hynny yn gwneud abersau ysbrydol sydd yn gymeradwy gan Dduw. Ac yn y fan yma, mae Iesu yn cael ei ddisgrifio fel y maen, fel y conglfaen. A bod Duw wedi ddewis o, a'i osod ef fel sylfaen, yr adeilad ysbrydol Cristnogol, ond fel sylfaen yn iachawdwriaeth am cymodi ni hefo Duw trwyddo ef. Iesu felly yn syml ydy'r conglfaen, ddown ni at hynny mewn eiliad, yr ydyn ni adeiladu yn bywyd arno fo. Mae darllen, oedd o'n ddiddorol bod BCND, Beibl Cymraeg Newydd Diwygiedig ar y sgrin, a John yn darllen o Beibl.net. Dwi am darllen darn o Beibl.net eto, oherwydd bod o'n helpu ni ddeall yr hyn sydd yn cael ei fynegu. Mae'r arglwydd fel carreg sylfaen, ond un sy'n fyw. Dyma'r garreg gafodd ei gwrthod gan bobl, ond roedd wedi dewis gan Dduw ac yn werthfawr iawn yn ei olwg. Felly, wrth i chi glosio at yr arglwydd, da chi fel cerrig sy'n fyw ac yn anadlu, ac mae Duw yn eich defnyddio chi adeiladu ei deml ysbrydol. A chi hefyd ydy'r offeiriaid sydd wedi cael eich dewis i gyflwyno aberthau ysbrydol i Dduw, aberthau sy'n dderbyniol o achos beth wnaeth Iesu Grist. Wrth sôn am y conglfaen, neu'r sylfaen, mae Pedr yn sôn wrth gwrs am yr hen ffordd o adeiladau cerrig. Y conglfaen oedd yn garreg gyntaf oedd yn cael ei gosod mewn adeiladau cerrig. Fe ddaeth hi yn ddiweddarach yn fwy symbolaidd mewn adeiladau. Mae yna conglfaen y tu allan ar yr ochr dde i'r adeilad yma, efo enwa pobl arni hi. Mae fwy symbolaidd erbyn hyn. Ond yn yr hen ddyddiau, mi oedd hi'n bwysig. Oherwydd fod y garreg sylfaen, neu'r conglfaen, yn rhoi cyfeiriad gweddill yr adeilad. Oedd o'n bwysig fod ongl y garreg yn gywir gan y seiri maen, oedd hi'n bwysig
fod y llinellau yn y conglfaen yn syth oherwydd fod gweddill yr adeilad yn dibynnu ar yr ongl mwyn gosod y cerrig eraill i gyd yn ei lle. Ac felly roedd nodweddion yr adeilad yn dibynnu ar y conglfaen. Os oedd y conglfaen yn gam, mi oedd hi'n bosib i'r holl adeilad wedyn fod yn gam a ddim yn union. Dau beth am y conglfaen. Roedd angen i'r conglfaen fod mor berffaith ag oedd bosib. Dim gwendid ynddi, dim ongl anghywir ynddi. Ac wrth gwrs mae Iesu'n cael ei gymharu i'r conglfaen yma. Un perffaith, un heb nam, nid person onglog, nid un oedd a phechod yn perthyn iddo fo, ond un perffaith i fod yn sylfaen i waith Duw ac i yr eglwys Gristnogol. Da ni'n cofio canu yr oen di nam, dim nam yn perthyn iddo fo, fu farw dros bechodau'r byd. Yr ail beth am y conglfaen, y garreg sylfaen, oedd bod rhaid iddi fod yn gadarn. Oedd na'n pwynt i chi gael carreg oedd yn datgymalu yn rhwydd os oeddech chi'n gosod pwysau arni. Felly, mi oedd y seiri maen yn gwneud siŵr i bod nhw'n cael carreg heb gracia, heb wendid yn perthyn iddi hi. Bydda'n sefyll. Dwi'n gwybod, mae rhai o'na chi wedi bod yn Machu Picchu. Mae rhai o'na chi mynd i Machu Picchu. Ond mae'r cerrig sydd wedi gosod yn y fan hynna yn anghredadwy, yn ei manylder. A'r seiri maen sydd bynnag oedden nhw'n symud y cerrig yma sydd yn ddega o dinelli rhai ohonyn nhw. Mae'r sylfaen wedi aros, mae'r adeiladau dal yno. Ac yn yr Iesu, da ni'n cael person cadarn, person tragwyddol, yr un ddoe heddiw ac yn dra gywydd, yn un y gallwn ni ddibynnu arno fo, yn garreg y gallwn ni adeiladu arno fo. Mae hyn yn dod yn glir pan mae Pedr yn dweud ein bod i ddod ato ef ac ni chywilyddir unrhyw un sy'n credu ynddo. A mae yna awgrym, dwi'n meddwl bod Beibl.net wedi trio cyfleu'r peth. Mi oedd yr hen benseiri yn pentyrru cerrig wrth ymyl y gongl faen. Oedd o'n ddull pensaernïol i adeiladu. Ac felly bod y cerrig yn dod yn agos at yr sylfaen. Pwyso'r y sylfaen, yn dibynnu ar y sylfaen. O dewch i ni am ychydig ofyn, be mae hyn yn ddweud ymhellach am yr arglwydd Iesu Grist? Mae'n dweud wrthon ni'n syml ac yn amlwg na sylfaen y ffydd a newyddion da Cristnogol ydy yr arglwydd Iesu Grist. A dim byd na neb arall. Fo ydy'r unig sylfaen i ni adeiladu yn ffydd ynddo. A fo ydy'r sylfaen y gallwn ni ymddiried ynddo. A dach chi'n meddwl, weithiau da ni'n gallu bod yn ffwrdd â hi hefo credu. Bod pobl yn dweud, o ia, dwi'n credu'n Iesu Grist. Dwi'n credu'r athrawieithau, dwi'n credu'r pethau pwysig. Ond o'n i bai bod hynny'n cael ei adlewyrchu ym mywydau Cristnogol. Dydy'r gred honno ddim yn ddilys. Mae'r ddau beth yn mynd hefo'i gilydd, ysgwydd wrth ysgwydd, neu law yn llaw. Mae credu yn Iesu'n golygu ymddiried yn llwyr arno fo, bod ni'n pwyso arno fo fel y garreg yn yr adeilad. Dwi'n yn gwybod os fi o'r rhai ohona chi mewn gweithgareddau bondio, os fi o'ch chi'n gweithio, hefo cwmni neu mewn ysgol, a bod nhw yn mynd ar gweithwyr am benwythnos i bondio hefo'i gilydd.
Ond yn un o'r gweithgareddau yma, di gweinidogion yn aml iawn ddim yn mynd i weithgareddau bondio. Ond dwi wedi bod mewn rhai sydd wedi trio bondio pobl. Ac un o'r gemau sydd yn cael ei chwarae, sydd yn embaras i bobl yn aml iawn, ydy, oedd rhaid un person sefyll yn y canol. Ac yna mi oedd cylch o bobl bondiedig o'i cwmpas nhw. Ac oedden nhw'n rhoi mwgwd am eich llygad chi, a mi oedd rhaid i chi ollwn eich hun i unrhyw gyfeiriad. Mewn ffydd, bysa rhywun, o'n i'n anhapus iawn oherwydd fy maint, hefo y gêm bondio yma. Gan obeithio y bysa'r bobl yn eich cylch, yn eich dal chi, cyn i chi syrthio a niweidio eich hun. A mae ymddiried yn yr arglwydd Iesu yn golygu hyn, yn bod ni yn gorfod gollwn mewn pethau eraill a dweud arglwydd, dwi'n credu yno ti, dwi'n ymddiried yn llwyr yno ti, y byddi di yn fy nal i pan fyddai'n syrthio, y byddi di yno pan fyddai'n cwympo, oherwydd ti yw y sylfaen gadarn y mae Dyw'r Tad wedi osod ar ein cyfer ni. Ac wrth gwrs, da ni'n gallu gosod bob math o bethau fel sylfaen bywyd. Mae pobl yn gosod gyrfa fel y peth pwysica, fel y sylfaen i'w gweithgareddau ac i'w blaenoriaethau. Mae pobl yn gallu gosod arian ac eiddo fel sylfaen i'w bywydau. Mae dyma sydd yn unau yn cadw nhw'n effro yn y nos, neu sydd yn gwneud iddyn nhw gysgu yn fwy hwylus yn y nos. Bod nhw'n gosod eiddo fel sylfaen. A dyma ydy y rheswm am i gweithgarwch a'i gweledigaeth nhw. Mae unrhyw beth yn gallu bod yn sylfaen i fywyd. Ond does na ddim byd yn debyg i'r arglwydd Iesu Grist. Oherwydd mae'r garreg sylfaen nid yn unig yn cynnal y pwysau, ond oddi wrth y sylfaen neu maen y gongl, da chi'n cael llinellau syth ar gyfer eich byw. Da ni'n edrych ar yr Iesu ac yn gweld sut un oedd o. Da ni'n gweld yr natur llawn o gariad ac addfwynder a heilioni a tharodrwydd i aberthu, fyddwn ni'n cofio am yr aberth wrth fwrdd y cymun. Bod cariad Duw yn yr Iesu yn mynd i'r eithaf, yn mynd y tu hwnt i ddisgwyliadau dynol yn yr hyn a wnaeth. A dyma'r llinellau sydd yn cael ei gosod ar ein cyfer ni o fod yn Gristnogion, yn bod ni'n byw bywydau addfwyn a charedig a chyfiawn, llawn cariad a maddeuant a gras. Os di'r conglfaen yn gam, mae'r adeilad yn gam. Os di'r conglfaen yn syth yn yr arglwydd Iesu, mae'r bywyd yn syth ac gogoniant i Dduw. Ac yn olaf pam mae'r trafferthion yn dod, mae'r garreg sylfaen i gadw yn gadarn. Mae Iesu'n sôn am rhywbeth tebyg ar ddiwedd y bregeth ar y mynydd yn dydi, a dameg y ddau du. Pob un sydd yn, os fydda i gofio'r geiriau, pob un sydd yn gwrando arna fi ac yn gwneud y geiriau yr wyf fi'n ei gwneud, fe cyffelybir i ddyn a adeiladodd ei dŷ ar y graig. A dyma'r gwyntoedd a'r stormydd yn dod, a mae'r adeilad yn aros yn solat. Pam? Oherwydd i fod o ar y graig. A phob un sydd yn gwrando ar fy ngeiriau i, ac sydd heb ei gwneud, fe cyffelybir Iesu'r ffôl adeiladodd ei dŷ ar y tywod. A mae'r gwynt a'r stormydd yn dod, a mae'r tŷ yn syrthio, a dirfawr fu ei gwymp.
Gadewch i ni adeiladu yn bywyda, nid ar bethau sigledig y byd, ond ar Iesu Grist. Eben fardd sydd yn canu yn Iemin, pwyso'r bore ar fy nheulu, colli rheini y prynhawn, pwyso eilwaith ar gyfeillion, hwysau'n colli'n fuan iawn. Pwyso'r hawddfyd, hwnnw'n siglo, profi'n fuan newid byd, pwyso ar Iesu, dyma gryfder sydd yn dal y pwysa i gyd. Ac ar ei ben y bôr goron. Amen. A dewch i ni ganu cyn cymuno, na dim adeiladu'n ysgafn ar un sylfaen i syne, a'r geiriau sydd yn weddill. Tydyn ni ddim yn mynd i goffhau Betty Wyn Davies, y prynhawn yma. Mi oedd y teulu, Helen a Paul yn arbennig, yn awyddus i fod hefo ni yn Ebeneser pan byddwn ni'n cofio am y diweddar Betty Wyn Davies. Felly byddai'n trefnu hefo nhw, gobeithio y mis Ebrill, fel yn bod ni'n gallu talu gwrogaeth i un fy'n ran allweddol o'n heglwys ni am gymaint o flynyddoedd. Darach chi sylwi fod enw Malcolm ar y rhestr weddi. Rheswm am hynny oedd o di anfon negas bora ma'n deud bod o di cael haint ar isgyfaint. A da ni'n gwybod i fod o'n fregus yn hynny o beth. Mae'n cofio chi ata chi i gyd, a mae ar antibiotics cryf iawn ar hyn o bryd. Ac efo'r rhestr weddi unwaith y mis, gaich annog chi i roed enw mwyn i ni weddio dros gleifion. Oherwydd dwi'n meddwl i fod o yn rhywbeth pwysig i ni fel eglwys. Da chi bod, diolch bwys os da ni ddim yn ei nabod nhw. Mae Duw yn gwybod pwy ydy y bobl yma. Pobl da ni'n meddwl ffrindiau, teulu, cymdogion. Fel yn bod ni'n gallu i cyflwyno nhw i'r arglwydd yn ein gweddiau. Da ni wrth ffwrdd y cymun yn cofio am y rhai hynny sydd
wedi bod yn anhwylus yn plith ni yn ystod yr wythnosau sydd wedi mynd hibio. A da ni yn cofio amdanyn nhw. Da ni'n gwybod fod Gethin wedi cael triniaeth yn yr ysbyty yn ystod y mis. Ac ers hynny, da ni wedi cael ei gwmni fo. A mae hynny wedi bod yn gyfrwng bendith. Da ni'n cofio hefyd am Mair Evans sydd yn parhau yn ysbyty Llandochau ac yn cofio am y teulu yn ei gofal drosti hi. Mae Iwan Morris yn gaeth i'w gartref erbyn hyn a mae'n feddwl o'n pylu yn raddol. Byddai'n taro hi be i weld o unwaith y mis yn Machen. Gwyneth Briwnan Jones, mae wedi gadael yr ysbyty. Dwi'n credu bod ti'n ôl yn ei chartref, unai yn barhaol neu rhai dyddiau yr wythnos. Da ni yn dymuno gwellhad buan ac adferiad iechyd i bob un sydd yn teimlo yn anhwylus. Fe gyfeiriwn hefyd at y rhai hynny sydd yn gaeth i cartrefi a ddim yn gallu codi allan fel y buon nhw, Delor a Tom Wedlick. Megan Williams, dwi'n eisiau weld Megan yn ystod yr wythnos. Megan Griffiths, dwi wedi gweld Megan yn Cincoed hefyd. A da ni'n cofio am bob un ohonyn nhw. Ac un peth da ni ddim am ei wneud fel eglwys ydy anghofio am y bobl hynny sydd wedi bod mor ffyddlon i'r gynulleidfa hon, oherwydd nad ydyn nhw'n gallu dod bellach i'n plith. Mae'n bwysig yn bod ni yn cofio amdanyn nhw. Os da chi'n gwybod am unrhyw un o'n haelodau sy'n sal, isel i ysbryd, neu am gael ymweliad diacon neu gweinidog, rhowch wybod i ni cyn gynted ac y bo modd. Da ni am gyd gymuno hefo'n gilydd, ac fel o'n i'n dweud, mae gwahoddiad a chroeso i bob un sydd yn caru yr arglwydd Iesu i ymuno gyda ni wrth ei fwrdd ef. Clywch eiriau ein harglwydd Iesu. Dewch ataf i bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. Gan edi farhau am ein pechodau, deiwn at ffwrdd yr arglwydd Iesu Grist, yn llawn hyder ffydd bod ein pechodau wedi maddau yn ei waed. Ordeiniodd Iesu fod y bara'r gwyn yn arwyddion o'i aberthef drosom unwaith ac am byth. Gwrandawn ar eiriau sefydlu'r swper hwn. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef gymryd bara. Ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd yn cael ei dorri eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gawn ni gydweddio. Arglwydd, da ni ddim am rithro i gymuno gyda'n gilydd. Da ni ddim yn mynd i rithro i fwyta'r bara ac i yfed y gwyn, oherwydd nid fast food ydy'r cymun. Ond sacrament rwy ti wedi gosod ar hyd yr oesoedd i dy bobl di ddathlu dy gariad yn yr arglwydd Iesu. Da ni'n byw mewn cymdeithas sydd ar rithr. Cyflyman y byd, da chi'n gwneud unrhyw beth, mae hwnnw'n cael ei ddathlu fel rhinwedd. Ond da ni am ddod yn bwyllog at fwrdd y cymun. Gan ystyried yr hyn da ni yn ei gyflawni ar hyn o bryd. Da ni'n dod yn bwyllog at fwrdd y cymun
gan agor yn calonnau a'n meddyliau i dysbryd di ac i'r arweiniad a gawn yn y gair. Oherwydd da ni am fwyta'r bara a cyfed y gwir mewn ffordd sydd yn deilwng o'r arglwydd Iesu Grist a roddodd ei hun trosom. Da ni ddim am gymuno ar wyb, oherwydd yn bod ni yn aml yn teimlo'n annigonol ger dy fron di. Ac felly, wrth ddod at y bwrdd, da ni am gyffesu yn pechoda ger dy fron di. A chyffesu yn bod ni'n bobl oriog, ansefydlog, yn bechaduriaid sydd yn gwneud pethau anoeth sydd yn groes i dewyllus di. Da ni'n cyffesu yn bod ni'n gallu deud pethau na ddylia ni i dweud. Yn bod ni'n brifo pobl yn deulu a ffrindiau drwy y geiriau daw o'n gennau. Da ni'n cyffesu'n bod ni'n gallu meddwl meddyliau atgas sydd yn groes i dy berffeithrwydd di dy hun. Da ni'n cyffesu yn bod ni'n gallu hyd yn oed gwneud gweithredoedd drwg. Beth na ddylia ni i cyflawni, oherwydd yn bod ni yn bobl Iesu Grist. Ac ar ben hynny, Dad Nefol, da ni ddim yn gwneud gweithredoedd da a chlodwyw. Y dylia ni fod yn ei cyflawni o wythnos i wythnos. Fe wythos ti am dannu nhw i gyd, fe wythos ti am yn calonnau antueddiadau, a da ni'n dod yma yn edifeiriol o'r pethau hyn, oherwydd yn bod ni am fod yn debyg i'r arglwydd Iesu Grist. A da ni'n gofyn y byddi di drwy aberth yr arglwydd Iesu ar ben Calfaria yn dod â maddeuant i ni. A dy faddeuant yn rhyfeddu ni ac yn llorio ni, oherwydd mae'n Duw llawn maddeuant wyt ti yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Dad, wrth i ni sylweddoli yn aberth yr Iesu fod i ni lanhad a dechrau newydd, da ni'n gofyn y byddi di yn sancteiddio ni, yn gwneud ni'n fwy a fwy tebyg i Iesu Grist, yn meddwl am bywyd, am hymarweddiad, am gweithredoedd. Fel yn bod ni'n adlewyrchu dy gariad a dy newyddion da yn gweithredoedd ni yn hunan. A phan mae'r un drwg na yn dod, ac yn sibrwd i gelwydda, cynllwyngar a dillechgar yn clustia ni. Gad i ni glywed dy lais di yn hytrach yn siarad. Llais yr arglwydd Iesu yn cymell ni i ddal ati ac i ddyfal barhau. Fe gyflwynwn y cleifion a'r henoed a rai hynny a enwyd cyn y weddi hon. Ac fe ddisafwn y byddi di'n agos atyn nhw'n ystod y dydd heddiw. A beth bynnag ydy cyflwr nhw, a byddan nhw'n ymwybodol dy fod ti yn eu caru nhw yn aruthrol. Ac yn awr, yn ôl gorchymyn Danwyl fab, fe gyflwynwn y bara hwn i fod yn gorff yr arglwydd Iesu a ddrychiwyd trosom. A'r gwyn hwn yn symbol o waed yr arglwydd Iesu a dywalltwyd erin mwyn. Gyfynwn hyn yn enw yn prynwr a'n ceidwad bendigedig Iesu Grist. Amen. Mewn i fuddod i'r arglwydd Iesu ac i gofio amdano y gwnawn ni hyn. Oherwydd bu'r arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddoddiolch efe a'i torodd ac a'i rhoddodd iddynt gan ddweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a dorri'r trosoch,
Gwnewch hyn i gofio amdanaf. Diolch. Y bara hwn yw corff Crist a dorwyd trosoch. Cymerwch a bwytewch cof amdano. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd ym fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yrfwch ef cof amdanaf. Diolch yn fawr. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist. Yfwch bawb o hwn. Fe ganwn ar yn heistedd yr emyn olaf y prynhawn yma. Chwennych cofio rwyf o hyd am Galfaria. Man hynota'r byd i gyd yw Calfaria.
Diolch i chi am eich cwmni a diolch i bob un sydd wedi helpu i roi y gwasanaeth yma at ei gilydd. Gawn ni roi'n gofal i'r arglwydd. A thangnefedd Duw yr hwn sydd uwch law pob deall, ac idw i'ch meddyliau a'ch calonau yng Nghrist Iesu'n Arglwydd. Amen.